Hoy trabajaremos la lección de zorra. La palabra zorra se escribe con Z, O que suena so, doble R, A que suena ra. La Z también puede pronunciarse como za, ce, ci, zo, zu. Pero por lo general en el idioma español, el latinoamericano, la utilizamos como la letra S, so. En este caso, so. Pero también puede pronunciarse como zo. Por lo tanto, ahí también diría zorra. Pero por lo general la utilizamos como so. Por tanto, ahí también dice zorra. Muy bien, recuerda que la Z con la O puede sonar so. Y la doble R con la A suena más fuerte, ra. So, ra. Vamos inmediatamente a leer las palabras que están en nuestro cuadro azul. La primera palabra la acabamos de leer, ¿la recuerdas? Zorra, muy bien. La siguiente palabra dice, la Z con la A suena za o sa. La P con la A suena pa. La T con la O suena to. Sa, pa, to o zapato, zapato o zapato. La siguiente palabra dice la Z con la U suena su o zu. La M con la O suena mo. Su, mo o zu, mo. Sumo o zumo. La siguiente palabra dice la T con la I suena ti, la Z con la A suena sa, ti, sa. Vamos a pronunciar de ahora en adelante la Z como una S, ti, sa, tiza. La siguiente palabra dice, la P con la O suena po y la Z con la O suena so, po, so, pozo. La siguiente palabra dice, la L con la O suena lo y la Z con la A suena sa, lo, sa, losa. La siguiente palabra dice, la B con la U suena bu y la Z con la O suena so, bu, so, buzo. La siguiente palabra dice, la C con la A suena K, la B con la E suena B, la Z con la A suena sa, K, B, sa, cabeza. Y la última palabra dice así, la C con la A suena K, la L con la A, ¿cómo suena? La, muy bien. La B con la A suena ba. Y la Z con la A, ¿cómo suena? Sa, muy bien. Ca, la, ba, sa. Calabaza. Muy bien. Vamos inmediatamente a leer estas palabras que están acompañadas de imágenes. En la primera imagen, ¿qué observas? Muy bien, eso es un zapato. La palabra zapato se escribe con Z, A que suena sa, P, A que suena pa, T, O que suena to. Sa, pa, to. La siguiente palabra dice, ¿cuál es la imagen que podemos observar? Un pozo, muy bien. La palabra pozo se escribe con P, O que suena po, Z, O que suena so, po, so, pozo. Y en la siguiente imagen, ¿qué observas? Eso es una tiza, muy bien. La palabra tiza se escribe con T-I que suena ti, Z-A que suena sa, ti-sa, tiza, muy bien. Vamos a leer inmediatamente estas oraciones para seguir aprendiendo mucho más. La primera oración dice así, la M con la I, ¿cómo suena?
suena mi. Muy bien. La P con la O suena po. La Z con la O, ¿cómo suena? So, pozo. La S con la E suena se. La H con la A suena a sí mismo a, porque recuerda que la H es muda. La S con la E suena C. La C con la A suena K. La D con la O suena do. Secado. Vamos a leerla completa. Mi pozo se ha secado. Mi pozo se ha secado. Vamos a leer la siguiente oración. José. La J con la O, ¿recuerdas cómo suena? Jo. Y la S con la E, se. José. La M con la E suena me. La R con la E suena re. La G con la A, ¿recuerdas cómo suena? Ga. La L con la O suena lo. Regaló. Na. La T con la A suena ta y la Z con la A, ¿cómo suena? Sa. Taza. De. Lo. Sa. Muy bien, vamos a leerla completa más rápido. José me regaló una taza de loza. Muy bien. Vamos a leer más rápido las siguientes oraciones. Dice así. Esa zona la ocupa Hugo. Esa zona la ocupa Hugo. La siguiente dice. Saca una tiza de la caja. Saca una tiza de la caja. Vamos a leer la siguiente. Ese zapatero usa hilo y aguja. Ese zapatero usa hilo y aguja. Muy bien. Vamos a leer la última oración. Si la zorra pasa, ese zapatero la casa. Si la zorra pasa, ese zapatero la casa. Repite esta lección hasta que te la aprendas completa. Suscríbete a este canal si aún no lo has hecho para que recibas todos los videos y sigas aprendiendo mucho más. Hasta la próxima.